ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯥꯏꯃꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 11 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯔꯤꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯩ ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯁꯤꯗ 5-6ꯔꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯣꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯝꯂꯨꯅꯨ ꯀꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯖꯨꯒꯥꯂꯤ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯟꯂꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯜꯂꯣꯟ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯧꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯂꯛꯇ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯛ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯏꯖꯩꯅ ꯖꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯆꯦꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝꯗꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯅꯥꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
aduga makutuna ahangba aduda karigumba pot amata paibagum khangpai paisili mahana asumne hek tawbaga tolengi mangasam ato kanagumbana khut amana khrak khrak laksinbagum phawri tolen masage makut aduna makhori aduda paisillaga sor phungilakpadagi ik lauri lepang ngamduna leimaida tuthakhre mamai mamit musin musali makhong adusu phadrang kauri laujabasung ngamdi tolengi matau asida nupi adugi koibada leiramba saudraba nupi aduna sanaba saroi singaduna hauna khekna launa nuktuna law khongba tawrakle mapalomda yamna langnariba adu tabada amaiba chauthoi imungda tuminda leithokpa ngamdraduna mapalda thuna yana thuri tawramliba matawadu ubata chauthoina khanglaw lauri thoibi thadu ude makuttu yamna thuna thadu une nangbo amaiba chauthoigi khonjal tabada thoibi to khangboi lakpoi makut ato khanghan hanjili masidagi tolengi makhorida krak krak lakshillamba adusu phakhrei masidagi tolendu yamna wana sor chauna honduna leimai aduda mamit chechet wisinduna phadrak targa leiri matam aduda amaiba chauthoi changsinduna tolengi lawaida sor kamthabiraga hai hai thoibi imungdagi asengba ising khuzai amata thum khuchapi ama haplaga puthorau thoibisu imung changduna thum jalaba ising khuzai ado puthorakli ising khuzai adubu chauthoina lauraga lewa khara solaga tolenda pithaklami tolensu madu thakpadagi masa ado kankhalaktuna hanaga manakhre tolen kithik kirum tauna thoibida yengi maduda chauthoina ai bungo mahaksi aigi sebokni mamingna thoibi kobani phana ningthina hairabani mahakti aina loiba lai khara lei mai kidi aina sanagadobani ada lai sanaba haibasidi isa sonthaba yaba natte do aidi ngarang handagi arum laihou chowbadagi mawong ama itau tawri adugi aina mangonda sanahanbani ngasai hing nongyaidagi sanarakpani asi hairga thoibida amuk wansinduna sauthoina hai haujikti khana chainaba yadre ko tolena sisu ngasidagi amaiba tamgadoribani adudi thoibi naha ki sintha ningthijana losinjahoro hai tolen lao ibani mungda changdasi asumna tolen amati amaiba chauthoi imungda sangkhre aduga thoibina jagoi khuthik tamduna sanariba lai adu losilhori lai sanaba adu loisillabagi matung thoibisu imungda changlaktuna chauthoi amati tolena phamliba achouba phak aduda phamtharaga amaiba chauthoina tolenda takliba laigi horakpham liklam takliba adu munna taduna lei amam angan sinerakle nimitki masak mangalna malemda khara yelakpa matam aduwaida liramba wari adusu loisillei aduga chauthoina makha tana hairi tolen nahak horen mamsillakpa aduwaida aige nakta lau thoibiga thabak ama leibani matomda tawbati kaya nungairaroi aisu mi lai khoirumgadoba ama chatkani aduna pharak tarani nahak tawminaroko wahai asi tabada tolen khoktak sai thoibida yengaga iya tawna hai hoi oja ai soidin lakjage adu ai hojikidi hankragi asi hairaga parap thokre asomna parap lakpana mayum jori nongsu phajana mapung phana ngali mayumgi thabak loisinna ngasai siramgadobadagi samnada hinghoba adu hojikta da thoklaboi mathang ningsinglakli thoibi thengani khanbada masa ado tasengna mahak hainajai numit tarakani khanbada mipairami tasengna amaiba tamba chatpasi tokhaura sira hainasu amuk khalli adubu khantharuba mikupta thoibina magim thabakta mating pangde haiduna hathari kamdowa hainasu khalli asomna matamadu hawkhibana mahakna yawningdaba numidangi matamado yausilakli tolen yamna tanna thangningda thangnakliba khongka aduna masing yamsillaklabana chauthoigi yum jorakli mahakna yaubaga amaiba chauthoida thongalda thengnari chauthoina ai bungo nahak jawredana thoibi sui mungda lehoribani
ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯐꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯇꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯖꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯤꯊꯤꯛ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯨꯔꯧꯕ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯐꯅ ꯅꯧꯅꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯛ 3 ꯊꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯎꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯎꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯔ ꯋꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯕ ꯆꯟꯒꯗꯕ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯩꯅꯔꯗꯧꯔꯤꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯔꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯦꯀꯣ ꯊꯥꯖꯩ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯕꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯊꯥꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨ 10 ꯊꯝꯕ ꯆꯟꯒꯗꯕ ꯀꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯊꯤꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ
Tolen Sajinagadoriba, Liron Sing Adubu, Iduna Takli. Tolen Su, Toibina Iriba Liron Adwa, Makon Tohan Dabida, Paranaba Honari. Mahagna Paranaba Honari ba Liron Adu, Gari Karamna, Karaida Sinagadoribuno Hibadudi, Mahag Kangbanati. Mabanina, Asuna Lady Yasida, Amaba South Halekli. Maduda Southina, Anakoi Sanaba, Sam Saban Luedabra, Matamsi, Panayam the Tingane, Nongyai Chap Sabadaki, how good about Tabakni, Mokoibulushinabro. Maduda Toibina, Hoyoza, a quick luigi, a quick talkragi. Tolenda, a one silaga, Ibung, Masagi to Pasina Hiba Hidagatra, Horian, Kasito Power, Soiba Kobe Yab Natiko, Maduda Tolena, Yama Toshatana. I didn't tell Messibu, Hidanida. Asomna, Yopakadu, Toibina Piraga, Maira Amata Yauda, Amamba Aduda, Mokwe Ani Lai. Toibidi Salibatu, Angan Mapam Amada, Satpagum, Gum Gum, Paxeta Sali, Adoga Tolendi, Kudi Pangtida Tizeli. Torel Mapal Joksilakli, Napi Marak Aduda, Asom Sansilai, Tolendi, Mahana Salibado, Kadai the no Hibata Singna, Kandi. Toibiki PG Payuna Inaribani Masidiki Tobina Satlibadu Saplipaga Hai Ibung Swai the Pamlaga Ta Tulupangarsi Ta Hik Tulupaga a Hindu Chapsaga Doribani Maruda Tolena Korinu Harshi Ta Tuluk the a Hindu guy or in a Ruhase Masiki Matanga Ibuna Kanta Bakrelli I Kona Hiraki a Kanapote Nakan Pamo Aidi Pame Asom Nahiram Laga, Tobina Pumkibaduda, Tolensu, Hoi Hiraga Pumtarakbada, Marai Bakti Bahabatuni, Sat in Kang Masamada, Wena Pumtiluri, Masidaki Sat in Kangaduna, Maning Aduda Tilak Padaki, Kang Prick Kangna, Laura Hogli, Maruda Tobina, Hima, Kitarogibung, Kishuto Duda, Asi Hiraga, Kara Handulaga Amu Pumtai. Tolendi, Naman Kiduna, Mukung Animak Lon Sinaraga, Masa Ato, Tekat Laga, Kangli. Ngahaki matung khomjilamba leichin nongphai ado hangdok khiduna thaja ado tarang thoraklei thabalgi mangala aduda mafam ado pungseng sengna urari hajuk waida mahana leiramliba mafam ado ubada tolen kibuna koktagina khong phawba tu sungkhiba khanghaudi adubu thoibidi khwangchet lak kokset chet yupak adu pairaga khara sathoklaga yupak aduna leimaida ahumlak tung chutharaga Mamit Chetna Wisinduna, Masinda Karino Murum Sonduna, Yopak Aduna Lebak Ado, Tauba Horakle. Karaluna Tautabaga, Mamit Ado, Pangtura E, Aduga, No Petona, Kubak Tret La Kuraga, Liron Sing, Lepa Laitana, Solaga, Mahana Tauriba Mapam Marudagi, Lekom Ite Taiba, Sapu Ahing Bama, Puturaki. Sapu Ahing Badu Ubata, Tolendi, Koksau Bikakri, Swai Lawi. Adubu Toibidi, Sapu Ahing Badwa, Makokta, Tangatuna, Zagoi Sari. Ngaihag Zagoi Saramlaga, Tolengi Manakta Sangsinduna, Sapu Adu Tolenda Payu Haina Ingitori. Maruda Tolendo, Mokut Adu Tak Nituna, Sapu Ado, Toibi de Gilawi. Masidaki Toibina Amu, Lengjum the Tamranaba Ingitori. Tolen, Sapu Adubu, Lengjum the Tangatli. Marudagi Toibina, Magi Matunda, Inara O Haina, Makut Katuna Kori. Tolensu, Tapna, Toibiki Matunda, Inaduna, Satpa Hawi. Kongkap Mangatara Tang Labagi Tunda, Sapu Manu Adutagi, Angang Masa Amana, Kapaki Konjal, Tolengi Manakongda, Taba Horkli. Masidaki Tolendi, Magi Lengjumda Tangatuna Puriba, Sapu Adubu Pariba, Makut Ado Tado Pada, Sapu Adoa, Ahoba Makol Amagalwenana, Laimai Taduna Kairi, Makol Ado Tabada, Toibi, Tung Ontori, Tolensu, Laimaida Yingtabada. Asiba Angang Masama, Tadun Laibado, Uri. Madu Ubada Tolen, Mapum Adudagi, Kara Kangsung Jongtui. Tobina, Makol Karakalap, Ibung, Angang to Kratuna Paikalo. Asum Naharaba Papa Tolendi, Sangshin Bangamda, Masi, Limbasungam the lady. Asum Ladingai, Asiba Angang Adudi, Mamit Pangtoraklaga, Kappa Horakli. Masidi Angang Ado, Kapna, San Sadus Chenkri. Maruda Tobina, Angang Adubu, Tano Hidden Law E. Ibung Kratuna Lao, Asiam the Pound of a Tose, Masi Powder of the Yararoiva. Asum Haina Sien Kibana, Tolen the Kara, Tapto Cree, Tolen Adusu, Matom the Lip to the Labor dog,
ngamlaktraduna angang adupu tanaba yausilai wari asigi 13 suba tangkak matang ngasida loijari mathangi tangkakta kari kamdaubagi haibadu mayam punna ngaiminarasi mayambu aroibada amuka hana khoirumjari